lo, mun nuam sul bang hei la. Guitar hang lai pom zai dei khang bang sut khop lai nai ven. Sim leitung a kibang khian zong thangvan a mel mu ni. Sia tang lai a dawn bang tua ding, sia nin hong siam hen aw. Nang la na de tawh dawn bang tua, nun nuam na bang leng ta. U Zam Pau i hong, U Sawm Pau i hong nusiatna hangin ah, tun biakpiakna hehnepna hun khat a kipan to ding hi hi a. A hun masa lah hi pah in ah, a hun tawpna zong hi pah ding ahih manin ah, a kipan to pah hi mai ding hi hang. Lamet lopi in ah, U Sawm Pau in a hong nusiat tak ciangin ah, nai sa mahmah a, ahi zongin ah Pasian deihna hi ding hi ci-in ah a kihehnem ding Topa in thupha pia ta hen. Lai Siangtho simna nei ning. Thuhilhsia lian 9 a neu 12. Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thang a awk vasate, ngen a awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. I simkhiat Pasian kammal, Pasian in hehnepna kammal hong suaksak ta hen. Amen. Tuna hun amna hun a ngasam hi. Kote nuntakna hong zek a hong nei nungta Nazareth Jesu Topa aw, na thu siangtho sungah ka zak uh om mah bangin kote nuntakna ahih leh ngen a awk sangate tawh kibangin, thang a awk vasate tawh kibangin ka hunte uh Topa Pasian ko ngelkhol theih om loin nangman hong sehna hun a cin ciangin ka nuntaknate uh a bei ahihna tawh kizui-in hih innkuan bangkua sungah Topa Pasian na tapa Sawm Pau in tuni zingsang khuavak ma-in Topa Pasian a nuntakna khate nangmah kiangah hong ciah a, tu-in Topa Pasian amah luanghawm a pumpi tawh kihehnepna hun khat zang ingin, hih lai-ah pawlpite ahi zongin, melthei u le naute, veng le paam, khua le tui kuamah tek tukhawm khawlkhawmin ka om uh hi. Topa Pasian, hih hehnepna hun sungah nangmah Kha Siangtho in hong ompih inla, nangmah min tawh Topa Pasian kihehnepna lasaknate ahi zongin, thungetnate ahi zongin, kihanthawnna kihehnepnate sungah na Kha Siangtho in hong ompih a, ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawp dong nuamtakin hong gualzawhpih ing deih-in, Nazareth Jesu na min tawh hun le vai teng na khut siangtho sung kong ap uh hi Topa Jesu aw. Amen. Kumpipa mah hi ding hi, vantung mi tawh la sa ding, nung ciang hi, nung ciang hi. A tang hun ngei lam zui ding, Topa min phat tawntung ding. Nung ciang hi, nung ciang hi. Kumpipa mah hi ding hi, vantung mi tawh la sa ding, Kumpipa a min phat ding. Halleluiah. Halleluiah, Kumpipa mah hi ding hi. Kumpipa mah hi ding hi. Nung ciang hi, nung ciang hi. Sawlna ngei mai a ding, amah bang bel kicing ding. Nung ciang hi, nung ciang hi. Kumpipa mah hi ding hi. Vantung mi tawh la sa ding, Kumpipa a min phat ding. Halleluiah, halleluiah, Kumpipa mah hi ding hi. Hih bangah hun hoih hun pha hong pia i Pasian a min sangin a vanglian deuh ta hen. Halleluiah. Tuni pen Pasian kiangah ka tapa pasal li ka neihna sung pan a nihna pen Pasian kiang a pai ni hi ei tuni. Hih Pasian kiang pai hong heh le dah in na tuat ngeingei uh leh Pasian sasia mahmah, Pasian sasia mahmah hi na tu uh ah. Biakinn ah kei pai zel ci leng ka dam nak leh, na ta teng pan a upa penpen na min un sel keimah vum za lang pai ngei pa aw ka ci zel hi. Pasian ngam, Pasian ngam luah pa hi suang hi ve. A ngam tom pa hi suang hi ve. Tua ciangah Pasian neih sem poh kei neih. Tu-in ka tate hi ta leh, ka zi hi ta leh, a pai masasa tungah ka lungdamna tua hi. Ka law kilai un bel heh veve sung khai ciangah law kiheh dan hong maw. Zin in do la le nong nei e, lung in teng ma ciang suan e, hong ci kei. Kei zong nuai zin leng lung kin teng, nuamtui khua mua la suang e, ci kei. Tu bangah dawi nang kei ka ngaih teng nong sah nong matsah pen, kei zong nang ngulh nang khawi, saipi, vompi, ngaltang, sahang, sazuk, sakhi, na khawi ngam note ka mat lah khat beek om lo a, ka ngam buah om lo ahih manin cingpi le zangsial lo buang a vekpi in hong mat khitsak hi. Kiphasak ko in a ci ing aw. Tu bang dan hi a, tu lai-ah siampite in hong kiciamsak a, 81 kum hi. Tua Landaw pawzah ka sah ka mat, ka sahang mat hong om o zenzen leh hi a, Landaw pen a minthang sei lo veting ai song ve. Tua om manin ah, kei ka om manin ah, a Landaw pawipi pen Kawlmangte zin hong paite hawngin, Khalkha mangte hawngin, Zo ngam a mi mang tengin, kei bang bel hong nohsiat naunau in, ka taklam ban hong tu lo hek lai hi lo. Ka mek sasa khak dam zo nai lo lian hi. Tu bangin no na pu na pate uam ngai hiam no ci sia dah. Tu bang dan hi a. Zong hamsia veve ing, ban hek liang sung hai ciang. Tu dong zong pi ngawt mi ngei ni. Tu hi na, tuni pen ka sawmpa bu zani nai 10 kim teng hi tawi. Ka it mahmah ka tute khat in, aman zong a pute ngai ahih manin, amah a zukham ngawp ahi ve. A cih nang sei lo, ahi neknek hi. Inn dongah khol kai lian a hong lik phei, hong puak phei sak a, hi sak a, lumsak in. Amah nitak lum hun ciangah inn tungah hong kalto khuankhuan zel hi. Zukte pen amah siam mahmah veve hi. Amau zong a zet man a zu a duh hi lo in, a nek nop man a duh hi bek ahi. Tu hi. Nitak nai lian sat pet mah ciangah ko lum nuam ci leng, tua in na pu sawm uh phongsin bawng lumta dih tawng kong kalh nilh leng la hi seisa maw vin ci. Tute kei zong paisuk. Amah lo ko in kuan nga ci leng, amah lo teng li phala in, ka li bua miksai tangkel puak bang a poto zaizai. Satang ne zo i ciang, ngawm i ciang, sing bang hi loin mihing lik pen ngik veve hi ei. A mihing lungsim ahihna tawh tu ciang amah ei sang kei sang lian zaw ciangah lelhtak takin nei ung ei. Tu bang hi na, tu lai pana min zu a kham le khang loin a khan lo ciang a zu ma duh le zel hi ven. Amah pau nawn lo. Om suak sitset tuzing, tuzing sang nai 4 le a lang zawh deuh ciangah si hi mai e. Zani ta khuang a zong kisam mahmah teng phungset kumpi kham nai 8 tungsiah vak sei loin hong khak maw. Tu ciang zingsang nai 4 ciang kumpi in hong leleu hei ciangah nai 4 sat ciang tu ka phungsette uh hong pai ziahziah lel hi ei ka u ka naute uh, ka pawlpite, ka lungdam cih tak dam hi ei. Tu-in hih bangah i om khop ka lungdam mahmah hi ei. Ka ta pasal siuseu tun a nihna Pasian kiang paisan ta a, paisan pawi hi aw. Mite kap luakluak hi. I Pasian kiang, i biak i Pasian kiang pai ong kah luakluak hi lo in a. Ei pen Pasian ngam luahpipa, a ta sempoh lak pan a upa penpa ka hih mah bangah, kei kamsoi le na ute a kibang sei ngeingei zing hi lo. Na ut bel dawi tawh memeh memeh ne ve ung. Ken ka Pasian bek mah pom cinten lel. Sosoi tongte leng ka soi tam mahmah lelin. Mi a soi ding sei lo. A soi ding a sei lo mah banga a soi langin na khol lo a, a hun a beisak hak mahmah om in. Ken bel tun ya Kali ngam bukpi in siamang siamang tihsak naunau hi. Kei dingin ka nau hi. Kei soitang inntek un ka nau Sia Vial Mang in soisak tawh ei. Khutbetna tawh muaksak bo. Bangbang hi ta leh, inntek a ka u in kam soi teh ci mah bangin ah, dahna kahna thuak teh, mihing hi in dah het lo ci om het lo maw taw. Hih bangin nong uap zel man un ah, lungkim lei, lungdam lei ahi zawk manin maw taw, tua bang soi zel hi zaw in. A kuamah takin aw, a tapa nusiatna munah sak le sang a nai khol a ci loin i va uap liailiai. Inntekpa nakpi takin kihehnem zo in ah tha ngah hi maw taw. I paina in thaman om taktak hi ci-in ah nong sansak un ah nakpi takin lungdamna thu pulak masa ing. Tuni-in ah hih bangin siatna ka tuak uh takteh, a nai a khol a sianu siapate kipan mimal kim kong sei het uh a, in ci-in ka u langin ah, kei mihing nohsetna in ka ban het liang ci-in, ko tuni-in ah ban het liang nohset zo le hong nohset tak mahmah napi-in, ahi zong tulai khun tawh zong kinohset se a lem loh banah ko zong a cingtak lo hi ung in, hong nohset het loin, no pai maw ci aw, zak zong tam het lo kei a kipan maw taw. Bangbang hi ta mah leh inntek kong biang bang kua in dahna ka tuahna sung uh panin, seih tawh seih loh tawh kileng kikhial het loin tuni in min kilo in kileng ci kong et phei teh, kong lawhsei het lo zong tampi kong mu a, kong lawhsei zong tampi kong mu a, a kuamah sempoh inntek lam panin lungdam in ah nong hehnepnate uh lungdam cih a masa pen hong pulak nuam ing. Misi ngal takteh nam nih om ka sa zel. A inntekte lian bek tawh i paina zong om in, tua misite, ko biakna nasemte bang ka siapa uh meltheihte i cih bek ahi zongin, ka lawmte i kong biang bang kua i ci ahi zongin, i naihuai tek nangawn tawh zong a kingal sawn lai tampi om hi a ngei maw taw. Tua ahih man tuni in inntekte hi ta leh, a kuamah khempeuh i sung le pu ai ahi zongin, makte ai ahi zongin, a munmun san panin zong hamsapi tak a hong delh bang zong tampi om lai neih man un, tuni in a kuamah khempeuh nong hehnepna uh hi ci-in ah hong pai mimal kim tung zong lungdamna thu hong pulak nuam ing. Sawmpau pen in ci, ko lang soi mah bangin ah, zu le a tutuam bel zang cih bel zong hi mah napi-in, tua nung kum khat zong tua dan mah dam lo in ah, ko lang mah in, hih pa zan ka pai koih leng, sing hi ve aw, puisili bek puaksuk dih tawng ci-in ah vaihawm in, inn ah taisak in ah, ya ko zam liante pawn taisak in, pumang kinawh in, i tun to leh ti zong si khin mai sei liang in, mai hong phiat didiau in ci-in ah, ka nawh tai to leh na zawm mahmah ngei e tua dan mah. Ko nawih lai ahih manin, khuazinpi mah in ah mawtaw tawh paipih suk in, huisili pan zatui suksak in, hong hoih pai in dam leh hi in ah. Ai ang cing soi mah bangin ah tua pen zan kim a thupiang hi in, tulai kua mawtaw cycle tawh kibang ngam tak loin Topa'n zong zan sung teng hong kem in kuang vak le zato zot in cih zong ngiatna ngaihsutna om. A ko peuh mah zong ko loin amau teng mah a kikoih in, zingsang nai 4 le lang hong teng kikoh teh kipai ngeingai teh hi in, bangbang hi ta leh Topa'n dam ing in hong siamsak hi leh, zan khat ciang zong thuak zawhna zong om thei in maw taw, Topa lemsak mah hi cih zong, tu-in zong kihehnep sem in tek zong kuamah tek a kipulak hi a ngei. Zukham nengneng mah in ko mel thei sung zong misi om in aw, khual ka hi uh a. Kam tam zong pau se loin mipi kal khin nangawn teh a nung lam phun pha tungah kung ziuzeu a za hong tepi tiat a hong om bek zong tampi a nuam tuak mahmah na hi. I ci tawm tawh vei khat teh a nuam lo veve tampi om. Ahi zong na bangbang hi ta leh inn cing tawh lang ci mah bang Pasian thu a kiah nem zo ta kileng tampi takte nuam hi in. Tuni-in ah bangbang hi ta leh nungta laite mah zong maw tawh Pasian thu a picin na ngai zongin maw tawh mailam hun ah zong picin sisenna zong thungetna kisam zong cing soi tongin tampi takte soi ngom lo in lungdamna mang soi tongin ah tuni-in a kuamah khempeuh hong pai. A diakdiakin inntek pawlpi tenah tu zingsang bang nai 4 khuavak mahmah in siate upate zong a kuamah teng delh pai zangzangin veng le pamte nong delh pai zangzangin nakpi takin lungdam cih zong tu lungdamna thu pulak nuam ing. Inntek pawlpi in ah laitahzu ci-in inntek lam panin zong vaihawm zawh om in na het lo hi mah leh amaute na hun lap takin ah laitahzu teng awmin nupi lam panin puanpuhna cihte zong neisakin pawlpi min tawh teng nih tawh ngalnang neih manin zong hun hong bawlsakna kipan pawlpi tungah zong lungdamna thu pulak nuam ung. Tu khit takteh inntek pawlpi siate bang zong ko hingin, ka tute uh le maktang zang vive na hi in a pawlpi sia aite uh zong hi loin sanlam ban zong pawlpi ngeina ngeina lo cih thiau a ngei siate no, leitung in hih nai zong tangzang mah hong sawl ing. Ci-in ah sanlam zong siate nih mah nong vansakin tuate i tuan nang mawtaw zong siate tuan nang hi ta le sipua mawtaw manlungpi ahi zongin tuate kawm dongah zong nong vansak un ci-in ah tavuan ka na pia ngawp uh a amau zong keu nasep hi uh pawlpi pai ziau ci loin ci le sa hihna mah tawh zong itna tawh sepsak manin zong tu zong lungdamna thu siate tungah zong a pulak nuam hi. Dan ciang zong a zom man soi pai zel tawng in ah hih teng nong tutpih uh kicing o cihna hi het loin sanmual dong mah a i thei tengteng in ah hong zuihsak unla mi tuan nang manlungpi zong kikawm siate tuan nang sipua mawtaw zong kikawm ahih manin san dong mah zong a zui zong hong zui lai un cih zong hehpih hong ngen lai zong hi pah ing. A le lungdam kohna tampi soi le kisusuap zong hi in kibang to lel in. Sawmpa hong nusiat takte bung le bang hi in ah, a sa ning Ohgu hong sik Nu Zel Khan Cingte kei uh hi in ah singlamteh hong sik Mung Lian Kham i theih bangin ah khua om lai in lampi i ngal tam tawh hong pai nuam mahmah napi ung in kingin khawl sei zong om lo, cycle lemtang zong om lo banah lampi teng zong lung-iang phot ung ci-in ah hong pai thei lo singlamteh hong sik in ah i theih bangin ah Pa Mang Hau Mang maw tawh siksek Pa Mang ci leng min tilsak zaw e maw. Tui tapa upa pen pua in singlamteh hong siksak. Tu ciangin ah Hankuang Sankuang i ci Pa Mang ten maw, Pa Mang Hau Mang ten hong siksak. Tu ciangin ah Pa Thang Sut Kham ten antang ip khat, Pa Nang Cin Thawn ten antang ip khat, Pa Zam En Pau ten antang ip khat, Pa Zam Ngaih Lian ten antang ip khat. Tuate zong lungdamna zong pulak ing. Tute inntek panin ah hong nusiat teh, inn cin uh langin a min nin hong soi to dandan don. Inntek panin ah a upa pen Ciang Nem in ah tua sawt het lo in hong ngal hi tak pan hong tampi om mai to ci. Hih teng leitang khuacik sungah tu na vei sumna khangluite pau le langpi khen nang hi mai sung ei. Sawt het lo. Ciang Nem tanu upa pen in hong nusia in hih tak muh pan kingui in ah. Ahi hang amah hong nusiat laitakin naupangte hehpih huai tangah ci-in ah a tate hi a pute man na kem in ah. Na sem pok Pasian ngial ing hi ci-in tusun ka ngaihsunna khat ngom. Ciang Nem tate ka tute uh hi a pute a pite man na kem lengleng in. Tun nungak no tangval hong hi to a. Tute bang kem lo khai leh tunin hih inn lian ngemngam ta buangin ko lang bek a om ing na hi mai sung ei. Ahi zongin Topa in hehnem in thupha mang pia in i tu i tai kepte mah zong amau ing na hi masa na loin pi le pu ing mang hi zel in. Tuni-in ah hiah ko lang le Ciang Nem ta a upa pen i tate thum tawh amau om ahih manin sunin zanin Topa Kha Siangtho in ompih a hehnemna kicing hong piaksak ing zong ko lang le a tu teng in zong thungetna zong tenpiah pah hing cih tung pulak nuam ing ei. Tutakte a nihna innpipa tapa upa pen Thang Luah Pau hi in ah USA a om in ah ci nei nai lo in ah, sanggampa nau ing nusiatna thei takteh bangbang ahi zongin kei innpipa mundang gamdang om ing. Ka khut milek zong ka tang nuam zong tat theihna mun hi nawn lo ahih manin u le nau veng le pamte pawlpi mite in ka nau kei tangin gimin tawlin buai ngaih manin ka lungdam mahmah zaw ahih manin san ken cih zong hi tuan o. Bawng khat na zang un lan hong pai peuhmah duh loh lam hi loin kei tanga hi tak munah ka nau ka bangkua sungah itna tawh hong sik hong phate an kam khat beek na nesak hamtang un cih hong vaisak manin tuni in ah tanute man zong ngan hong zonsak in hong sepsak hong huansak in inntek ah innpipa a upen uh pa, pa hi lo Tang Thang Luah Pau in ah tua bangin a lungkimna lungdam mahmah nang kohna in ah an kuang hong lui manin dante san zui loin ten zong tanute an lui paitawi in hehpihna in inntekte lungkimna in hong neksak un la san hong zuisak zo ten zong lampi a tuak se loin inn mang delh tangtang un la hong neksak hamtang un cih innpipa Thang Pau i lunggulhna hi cih tung pulak ing ei. Tua ciangin a ute Mang Khat Khan te innkuan zong Malaysia om in tua ciangin ah Zam Sian Khual te zong Malaysia om in amau zong cia kong soi mah bangin ko ka sanggampa uh tungtang ah ka omna uh ah khungcipa dakapa om bek mah hi ung. Na sem pawh vai sem pawh pawlpi veng le pa kuamah khempeuh ahih man un ci-in ah amau zong vok khat a unau in kipawl in maw tawh ka nau ka sakna uh le hong sik hong phate in ka lung uh dam mahmah hi, ko tanga hong dahpih hong kahpihte ci-in ah amau zong vok khat hong vaihawm hi. Dante thungetna zong siate in, Mang Khan te innkuan ahi zongin, Zam Khual te innkuan ahi zongin thungetna zong phawksak un cih zong thunget hong pulak hi pah ing. Tu khit takte, i cih mah bangin ah inntek kong biang bangkua zaw deuh tuntunote om lilia in diah ko lang hi in. I cih mah bangin Sawmpau le leu bilbilbil ken bang, sihkuan hong teh nakpi takin kikhel hi ci-in ah tuni-in ah zong phat tangtang ngam tuan lo napi in soi nuam ing ei. A beisa lam hong bei leh i zu ne zong ngilo thei cih khat in tua beisa kum tampi om in. A yang nu nusia zaw lamte amah zong tampi lunglen khuangaihna le kikhelna tampi nei in. Hi hong a balte, hi hong a saicinte hong amah cinsa ngan an piak hong zong amah mah na hi e. Tun bang zong i taka vok lianpite hong amah an vaksa mah na hi. Tute hi lai, hi lam khat ah inn mun thak nei in. Nisial in ah huan a i sem zelna pau ci leng huan puah hi den vua, kei nasep ka sep theih tu bek mah hi ci-in ah, a tangzang amah bek hi in. I lung a dam mahmah laitak aw, nidangte i dut zia loh theihte hong kikhel toto lai ngam maw tawh, zi hong nei to lai leng cih bel kei bang ka ngaihsutna tampi a om e. Siate upate in zong thu ngetsasak, pawlpi mite in zong thu ngetsasak tampi hoih to ing. I ci tawm i nam tawm tawh ni khat ni takte Topa'n hehpih ve min. Innkuan kician khat zong maw tawh a kibehlap ing cih zong kei bang ka lametna hi. Pei khatte ka lungsim bel no mahmah bilbil zaw e. Ai ci zaw ngiam maw? Mite muhna ah it takna zong ai om hiam cihsak zong om mai zaw hi napi in, ka sun mang khat amah kiang zong soi khin lo napi ing in. Ka lamet tampi a kidoksa om a, tampi tak zong a nuntakna teng man khat toto hi napi in. A yang Topa'n tua ei cihte sangin maw tawh amah kiang a lemsa zaw hi tawh cih zong, tua ciangin kihetnep ing hi mai. Tuni-in ah an huansak nang sepsak tanu tapate ta le inn mun lo ngam kicing lo ahih manin huansak kong a zong na an kihuan veng le pamte in hong bawl lawhpih na hih manun veng le pamte tungah zong lungdam hong ko hi ung. Nang sepsak tanu tapa ta le hih bang ciang i phawk khak het loin kim le pam ah zaksak in theihsak ing cih, phone tawh zongin thu le la tawh zongin kipanpihna tampi om den, a om denden ahih manin, ko i haksatna sungah itna tawh mangpang a, itna tawh a khawl a, a nai pan a hong pai kuamah khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam, takin lungdam ung cih teng, tua teng ken hong pulak hi tong in, soi mang ngel om le zong, dante chairman te tung hun ngel le tong in ah, tuni in ah, tu zingsang in ah ko lang in, manda zong bawl tak hi ngiam, hi hong kawm lak tawh, tulai hun hoih lo tawh, kuamah zong pai tak uh tawh, inn tung teng le inn nuai tak hong mi om uh tawh hong ci a. Tua bang hi lo hi, tulaite mite in Pasian it in kawm lak hi ta leng mi in hong zong hi zaw ta hi, tun ciang tua bang hi lo hi. Mandan mah lam ing hiam ka ci mah bangin Topa'n thupha hong pia in, huang sung inn tung inn nuai huang pua nangawn dim zizen ah, tu zingsang a si kuamah theih man lo zah dong a kilamet lai. Mite bangin ah, tumun tumun a oi tunu tupa it thuai mah sia ci-in ah, Pasian thu hi ta leh leitung thu hi ta leh a dawk zanzan het lote hi mah le ung. Tuni-in ah mi thupi a kidodawk, a kimumu, a ituaite mah tawh kilamdang het loin nong uapna uh pen tuni in ah lungdam mahmah ka hih man un ah Topa Pasian in ah na gimna tawlnate uh, itna nong khahkhiatnate uh tuni in ah kote in kamtam tawh inntekpa in bel amah thuk leh lam in hong soi awng teh hong suk ko in cih lam hi in, tu bel thu khat khin koih tawng in. Topa Pasian in ah nong gim nong tawlnate uh itna tawh kawm lak hi ci in ah hong pampai het loin nong zon vanvan uh a, Saduku lut mah bang la kilut vanvan a hong pai taktak na hihnate uh lungdam mahmah ung cih lungdamna thu hong pulak ing ei. Chairman te tung hunte ap leh tawng maw. In ah tu in ah khakna la Nu Cing Kok tung pan hi ding a, tua ciang inntek a ding thungetsakna Sia Pau hi in, tua khit ciangin ah kei hong ding nawn lo in ah hiah siapipa hehnepna hong pia ding siapipa hong ding in ah a tawp dong kei hong ding nawn lo in ah kithei khin ta dingin um mawh lel ka hih manin tu in ah Nu Cing Kok khakna la a sam hi ni. Lungsuanna sim lei-a va bang i len lai-in, lungkham buainate in eite hong tuam zel a, nat le sat danate eite hong ha zel a, khamuan nading om kei, sim lei gam dai dam a. Sim lei tung ki-itnate a kumkhua in tangtawn man ding om kei. Pak bang pak a, bulo bang lel i hi, tangtawn hinna Jesu kiang i zuan ding. Nau bang kahna gam ah va bang i len lai-in, lungkham buainate in eite hong tuam zel a, nat le sat danate eite hong ha zel a, khamuan nading om kei, sim lei gam dai dam a. Sim lei tung ki-itnate a kumkhua in tangtawn man ding om kei. Pak bang pak a, bulo bang lel i hi, tangtawn hinna Jesu kiang i zuan ding. Sim lei tung ki-itnate a kumkhua in tangtawn man ding om kei. Pak bang pak a, bulo bang lel i hi, tangtawn hinna Jesu kiang i zuan ding. Kai le ken ang in in mai dong e. Itna le hehpihna hong pia a, ka nuntakna uh a hun le a ni nangma seh banga a kinial thei lo kong biak uh Nazareth Jesu Topa, tu zingsang nai 4 le a langkim tengin hih bangkua ah ka tupa uh Topa Sawmpau nuntakna nong laksak hi. Tuni-in hih lai-ah a it a ngai, a nai a gamla, kim le paam, khua le tui kuamah sem peuh in ama luang tutpih in ka om laitakun, inntek bangkua ingin ahi zongin, hong pai mimal kim ingin ahi zongin, nangma thupha hong kicingsak ta in. Tuni kua patau in omin ka om laitakun, hih bang hun ka tuak kha uh hi. Nangma ngelna hi a, nangmah mah in hun na sak ciangin mihingte nuntakna nong la khin, nangma min kiphat ta hen. A nusiat hih lai-ah a pianna a pa le a tunote thum tawh omkhawm i ngaih manin zingin zanin nangman hong cinsak in, thupha hong piaksak inla, lunglenna, khuangaihna, situi naptuite nangmah mah in hong nulsak in, thupha hong pia ta in. Bek tham loin amah tawh Laizom khawm ahi USA gam a om Luahpau thupha na pia in. Tuni in zong a sanggampa itin sum le pai a neih sunsun tawh a sanggampa itna ankuang a pai mite nek dingin hong vaihawmsak hi. A it a ngaihna thupha, a sanggamte tungah a bawlna thupha ama tungah tampi in hong thuksak inla, cidamna, mavanna, daupaina thupha tampi na piaksak beh ta in. A sanggampa itna thupha, lungnopna, khamuanna a nei dingin nangmah tawh na na omkhawm in. Bek tham loin Malaysia a om Zamkhual ahi zongin, Halleluiah, Topa Mangkhat Khante innkuan ahi zongin thupha na piaksak in. Cidamin na kepsak in. A sanggampa hong nusia in, lunglenhuai khuangaihhuai munah om tek ung hi. A kim a pamah a tutpih a khawlpih ing, lawm le ngualte, a ompihte tawh lungnuam khamuang a om thei ingin amaute zong thupha na piaksak in. Zamkhankhual lawmnute koi munah om hiam, a omna munah nangman na kepsak inla, a tate tawh sun nuntakna zong a, a cita vakna uh ah thupha tawh na na kepsak in. Bek tham loin Sawmpau i pianpih sanggam numeite Mizo gamah om hi, nangman na kepsak in. Thupha na piaksak in. A sanggampa uh ahi mah bangin a itna a ngaihna uh khitui naptui luang nangmah mah in na nulsak tek ta in. Tuni-in ah inntek bangkuai thuk zawh loh nangmah tung pana hong pai itna tawh hong pai mite sempo in a kal lam uh ciangin haksatna buaina om loin inn le lo nuamtak a tung kim tek ingin zong thupha hong pia in. Na tapa Luang Hawm dan ciangin ah sanmual ah a kituh khit masiah nangman hong ompih inla, ka kim ka pam uh panin lauhuaina le buaina haksatna om het loin nuamtakin lei nong bawl ahih mah bangin lei-ah a tuh khin phitphet ingin ka nuntakna uh hong zatsak ta in. Tuni-in hih lai-ah Topa nong piaksa ka naupa uh Sawmpau nuntakna na lak manin inntek bangkua a om lai a pa le a tute a ki-itna a kingaihna mailam hunah Topa khat le khat thu kimang a nangmah deihdan a nuntakna zawk uh nangmah minthanna kilat zawkna zong hisak inla, ka neih lai hun sempo zong nangmah mah in a kipat a tawp dong nong makaihsa sempo tungah lungdam ung, a om laite hong zatpih lai ta in. Topa Jesu na min tawh na hehpihna khut a vai sempo hong ap uh hi. Amen. I kingin khol loh le i lamet loh laitakin ah inntek ah Pu Sawmpau, ken Pu ka ci a, Pu Sawmpau in a nusiat tak ciangin ah ei hih lai-ah paikhawmte zong kuamah kinging tuan lo, maw tawh kilamen tuan lo. Ahi zongin ah Pasian a geelsa ahih manin ah mihingte geelna pen ei geelna bang hi leh pen dam lai ing, awi zong zato zong kipuak man ing ci hi. Ahi zongin ah tuni-in ah ei geelna san a Pasian geelna pen tuni-in ah i thukim zong pen a thupi ahi a, tua ahih manin ah ei teng a paikhawm teng ahi zongin ah tuni-in inntek bangkua ahi zongin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Inntekpa pen nakpi takin thupi ka sa, inntekpa ka cih tak ciangin ah hiah Sia Lang maw. Amah pen tuni-in ah kei bang amah hanthotna hong pia zaw leh pen a hoih zaw hong dan hi, hehnepna maw tawh. A hiam cih leh hiah paikhawm teng nuisak ziahziah in ah tuni-in ah amah pen Pasian lamah a kihehnem zo mahmah khat ahih manin ah tuni-in ah a hehnepna a piang teng zong i lungnuam mahmah pai ahi ve maw tawh. I soikhial zong pen amah pen lungdam veve ing cihna ahih ciangin ah, bangbang leh pen tuni-in ah inntekpa zong thupi ka sa hi. Tua ciangin ah hong nusia hi Pu Sawmpau zong nakpi takin ah thupi ka sa a. In ah a beisa nungkal ni li ni pawl in ah hiah Sia Paul tawh zong thunget va pai in ah, hih lai-ah inntekpa Pu Lang Mang pen a vak ka sap uh ve, lampi pan mu in ah ka kalpih uh in ah. In ah thungen dih tawh lawm cia, kituak kham mahmah sungin ci-in ah kalpih liang ka hi uh a. In ah amah zong hiah hih laite khun pasau kha lom in tu lai na lum in a phongsak nen zilzial e Pu Sawmpau in maw. Aw amah bel cidam ei, phone hong en in ah ci-in ah tu teng tawh ko thu ngen in ah ka kalsan uh a. Tu cia 11 dongte zong Sani ni va pai in ah amah zong dam ci. Zani zingsang a mutten zong maw tawh hih lai-ah kong tungah Pa Dal Mangte kiangah zong amah va pai in ah singekna diding ci ei maw tawh. Ding in ah tu ciang amah pen phongsak ne ciang a, melsitte kiangah zong ka phongsak netsak dih un ci a amah pen a cawng ia va pai in ah, melsitte zong netsak cih bangin ahi a. Ei ngaihsut dan in pen hih dan ah a si bat ding in ah kilamen het lo, zong um het lo. Zani pen lum nai 9 le lang hong a lum in ah, lup tak ciang a phone hong lut in ah, saka Sia Lang, Pu Lang ta, Pu Sawm Pau pen nak in ah a yang khua phawk o ci, a nak bel hoih bilbel cih dan a za. Aw, tua hi leh bangbang hi leh ci-in ah tua Phong hopite kiangah, Lian i kiangah, a nak hoih ahih leh tu ci-in ah na om phot hen ah, zingsang ciang ah, Sia Mangte, Pu Mangte hong tawh kisuai in ah, zato lamah puak tawng ei, tun pen khua zong zing, thau i thau tang kisei lo ahih manin ah amah zong a nak hoihte hi leh ci-in ah kiho. Tu ciang ah lum in ah ihmu ci tawng ei, pai to in ah nai 4 le minute 50 a sat ma deuh ah phone lut leleu. A ing ci tam maw cin ka lung bel nuam lo pai, phone lut tak ciang ah si cih bel um maw pian kai ciang ah, ai-a ka cih leh saka Pu Sawm Pau in nusia ta hi ci, ka lai sai sawm aw ci-in ah lupna pan a tai ken mai phiat in ah, Sia Khual Hau tawh Sia Pau tawh phone sia in, mi phot ngeingai a lah khua zing mahmah lai tak ciang ci-in ah pai to in ah ka tun tak uh ciang amau innkuan teng le meltheih khat le nih veng le pamte na khung in ah a nau ka cih nopna, en zong a sing a lamen lo, a nat zong za lo, meltheihte zong za lo, pawlpi mite zong za lo maw taw. Ahi zongin ah a hun a cin tak ciangin ah amah pen Pasian in ah a la hi a, zingsang nai 4 lang panin ah a nuntakna beisan suak hi. Mihingte khuh theih zong hi tuan lo, mihingte gel theih zong hi tuan lo. Tuni-in ah a piang bangbang Topa deihna hi cih suk ziau theih pen i lungnopna pen hi nguai. Ahi zongin ah tuni-in ah, aw, hih a piang thu pen Pasian deih hi, Pasian laitan hi, Pasian in hih pen a piang ing mah a ngaihsut a ngelsa hi ci-in ah i lungkim theih leh pen tuni-in ah ei Khristian tengin ah i Pasian thupna pen hong manpha mahmah hi ci-in ah, thu masa pulak nuam hang. In tuni inntekpa Pu Sawm Pau in nusiat tak ciangin ah hih lai-ah, pawlpi mite veng le pam le, a kuamah tek bek tham lo-in ah ko mun lai section panin ah hih ah Olive local panin ah siapa le upapa zong kil theih manin ah nakpi tak lungdam. Tu ciang muh loh zong pawlpi sung pan maw taw, district sung pan zong, siate zong kil theih manin nakpi takin ah lungdam cih thu masa pulak nuam hang. Lai Siangtho simna nei pai tawng ei. In ci-in ah chairman pang simsa ahi, Thuhilhna a lian 9, no 12. Mihingte in a hun ding thei lo hi. Thangah a awk vasate, ngenah a awk ngasate tawh kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin mihingte siatna sung i tung hi. Tua ciangin Jesu in na kawm uh ngakin, na mei uh vakin, a kigingsa-in na om un. I sim Pasian kammal i tan ciangin Topa in thupha piaksak ta hen. A hun ding kithei lo ahih manin ah na kigingkhol un cih thulu in ah deih hi hang tuni-in ah. Mihingte pen i nuntakna pen leitungah i et tak ciang tu laitak bang i ngam sia, i ngam hoih lo, ahi lo leh COVID-19 hangin ah kibuai kingim i cih hangin ah i nuntakna pen leitungah i nuntak sum le pai hauhna mah a kibuai in ah maw taw. Sum le pai zong mah kivak suk kivak to. Tu laitak bang a zaw deuh a, Tedim le hih kikal bang pen hong zin lo un ci, ahi hang a sum deih tai ciang a luang kha mah zin to zen maw taw. Tua ahih manin ah i nuntakna cih pen Pasian in ah ei khut sung koih het lo a, ei ngel bangin zong piang khin dandan tuan lo in ah, ei vaihawm danin zong piang dandan tuan lo hi. Tua manin ah a hun ding pen kithei lo ahih manin ah a kigingsa om un ci-in ah Lai Siangtho kammal mun tampi tak mu hi hang. Kigingsa om cih pen a haksa mahmah thu khat hi. A zaw deuh in ah leitung i nuntakna pen, ka nuntakna tun bei vat leh Pasian kiang ka tung ing hiam cih pen kingin ing hamsa ing uh. Maw taw, hi lo hia? Pasian thu i ngaihsut loh laitak, ahi lo leh mun dangah Pasian min lo tawh i kalsuan laitak, ahi lo leh Pasian thu sungah i om loh laitak, i nuntakna bei vat leh ka kinging khol hiam, ka kinging khol lo hiam cih pen ei mihingte pen i lungsim sungah hi ngaihsut ding pen, kingin ding pen hamsa mahmah a citciat ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah i Lai Siangtho simna sungah ei mihingte, ei Pasian thuzuite, ei Khristiante pen a kinging tawntung in ah Pasian in hong deih hi cih pen mu thei hi hang. Hih pen ei Khristiante nuntakna a thupi mahmah khat hi. Inntekpa hong pulaksa mah bangin ah ei mihingte pen a singin ah kilamen lo i tak ciangah, i sih tak ciangah, oi, ahi bangah le, a koi cia le, zato lak lo maw le, ahi lo le, tu ci lo maw le ci-in ah kimawhsiatna pen kizong kizong, paulap kizong kizong hi. Ahi zongin ah hih lai-ah Job in ah pau het loin a si dingin ka kiging hi ci. Thangah a awk vasate, ngenah a awk ngasate zong kei awk ta tong ei, kei tun hong kiman ta tong ei cih bangin ah amau zong a kithei tuan lo a, a hun a cin ciangin ah awk ziau in ah a nuntakna uh a si ziau ahih mah bangin tuni-in ah ei mihingte zong i nuntakna pen a hun in kithei lo manin ah a kiging khol tawntungin Topa'n a tate thupha pia ta hen. Pasian thu ah a thuak dingin kiging un ci. Tulaitak bang i ngam hoih lo. Eite zong vak, cycle tawh vak. Tulaitak pen accident bek hi nawn lo maw tawh. Thautang khat kong leng le zong kisi zo thei tai. Pasian thu ah eite pen a thuak dingin a kiging pen nakpi takin a thupi dan. Tua manin i nuntakna pen lauhuaina leitungah nungta lai i hih manin ah si dingin ah kiging khol lo i hih manin ah i Pasian thuzuihna zong bei khat tak ciangin ah ei le ei kihawmthawhna ahi zongin ah ei le ei tuci zaw deuh le cihna zong tampi tak om thei. Ahi zong kiging khol tawntung leng tuni in ah Pasian tawh i kizopna nuam ing hi. Korin masa lian 16 a neu 13na, kiging tawntungin, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla thahat in hang un ci. Pasian thu i zuihna sungah pen kiging tawntungin ah i thu upna kip in ah thahat in ah hang in cih pen i biak Pasian i a deihna, sawltak Paul in ah Korintu khuamite a laikhakna ahi hi. Tua manin ah eite zong i nuntakna pen hun nunung i cih mah bangin ah i hun in kithei lo, i ni in kithei lo. Tulaitakin ah ei hih lai-ah Pu Sawm Pau ngal in ah pai hi a, ei zong lampi ah i kal tak ciang ahi lo leh, koi lai mun i zot tak ciang ahi lo leh, zingah thai a maw, a hun in kuaman thei lo hi. A dam pen i sak zong pen zingah thai zong hi thei. A dam het lo i sak zong pen a kum 3 a kum 4 bang zong hi to thei zaw lai hi. Tua ahih manin ah eite pen kiging tawntungah i upna ahi Pasian thu upnate ah kip in ah, kho in ah, thahat in ah, hangsan a, kho tak le kip takah i om nak le pen tuni in ah si ing cih pen launa om lo in ah Pasian thu sungah i kigin tawntung pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Ka pulak theih zel, leitungah Khristian ci-in ah zawngpi a Khristian suak, gentheipi, i duh zong ne ngam lo, i deih zong lei ngam lo, mihaute, miliante, leitungah mi thupite upna dangte tawh kibang a zong gamta ngam lo, vantungah mi tung nuam lei mana, leitungah i duh zong ngawlte ta in, omte ta in, ahi zong vantung gam tung o la lai leng, ahi zahtakin i hamsia ta. Mate lian 25 a neu 1 panin ah 15 ciang i et tak ciangin ah nungak 10te tangthu mu hi a. Nungak 10 i cihte pen a pil nga le a hai nga ci-in na kikhen a. A pil nga i cihte pen BA buai ngah in ah MA buai ngah cih hi lo a, a kigingte pen a pil kici in ah, a kiging lote pen a hai kici. Amau buai, amau degree tawh a kikhen hi lo in ah, a kiginna uh le a kigin lohna uh pen a pil le a hai ci-in a kikhen hi. Tua manin ei Pasian thu umte zong i nuntakna sungah i kigin leh a pil kisuak ing a, mopipa hong pai tak ciangin ah thakhat in ah a dawn thei te hi a. Ahi zongin ah kiging lo i hih zenzen leh i leitung pilna, i leitung siamnate hi lo zaw in ah mihai in hong kiciamteh ing a, hih leitungah hong kinusia hi. Tua pen kua hiam cih leh mopipa hun ah a pai lo teng hi. Mopipa pai tak ciang a pil nga teng leng ing a, a hai nga teng pen cian ing a, tu sungah Pasian thu pen kipulak nawn vet lo ing a, a kipulak nawn lo banah lungkhamna, sinkhamna, haksatna tampi om ing a, tu sungah pen i nuntak sangin ah sih i ut zaw hi ci. Innkuan sung nuntakna ngai zongin ah, Pasian thu lam a hatna ngai zong, amah zong a zawh loh lam kithei mahmah hi. Kei pen zo lo hi ci, biakinn ah zong pai thei zen, kikhawm thei zen in ah, vei khatte a nung pen a kung zen in amah pen biakinn zong kai thei zen. Ahi zong amah i nuntakna khat in ah zo tai tak ciang, a lungsim khat zo tai tak ciang a, vei khat tak ciangin ah a thanem un zong tampi tak. Ahi zongin ah Pasian pen lunggulh mahmah, Pasian pen um mahmah, Pasian pen muang mahmah, thungetna bang pen pulak ngaungau. Tua manin ah tuni in ah ei Khristiante zong i nuntakna Pasian thu i zuihna sungah pen kiging tawntung a, Pasian mah muang a, Pasian thu sung mah kip in ah kho in ah i om tawntung in pen nakpi takin thupi hi ci-in ah pulak nuam hi hang. William Carey in ah a in a ci hiam cih leh, sihna i kihtak leh Pasian tungah mawhna lianpi a bawl i hi hi ci-in ah na soi hi. Mihingte in ah Pasian thu um ing i cihna sungah sihna hong i kihtak leh pen Pasian thu um lo hi, a zuaupi ci-in ah William Carey in a pulak lel ve. Ahi zong en bel kihta maw taw. Ngakla veng tua khuapi ka tun hun ding ci-in pai o le ci-in ah sam leng kuamah ut tuan lo maw taw. Hong pai le na ngakla le ci-in ah kai ngeingei leng temta khat hong tawi leng pen lau mahmah hi lai ve. Ahi zongin ah tuni in ah bangbang hi ta leh tute pen a tuam khat hi a, i nuntakna sungah pen a tawntung a i kigin, sihna pen i kihtak het lo in cih pen nakpi takin a thupi ahi hi. thungetna pulak ta. Ka tute pen USA kumpipa hi nang, vanleng ahi zongin a leitung a mipil pen mihau pen a suak nang cih a man pen pulak ai ve. Ei hi hong ai khun khopte zong pulak thei zel ven maw. Tu le siate khat in, Pa Lang aw, tua bel um zo kei ve, tawm beng khiam kik ve a cih leh, nang nong piak ing sa nei a ci ci ve maw. Ong ngaihsak ung ka ci bek ve, nang nong piak ing sa maw ci ci ve. Tuate, Pu Lang zong pen Pasian thu a citak maw, Pasian a muang ngiat. A thal lo pa ci ngiat a, ei dan le innpipa maw. Pasian pen ka innpipa hi ci-in ah, biakinn bang ang pai tak ciang a pulpit tung bok phei dek in ah, hei, hong tung ta ngei upa aw, naupa aw ci liang ai. Pasian u aw hi liang bawm a. Kisuanna nei lo le lai ciang a, Pasian na thal lo pa hong tung ta ngei ci maw tawh. Na naupa hong tung a ci nai ve maw. Ina thu tang tang ngen lo man a deih teng pulak ziam ngen. Ei pen ngen det dal ina a tawm dai nget teng lo se lo ma pen. A deih teng ngen, Topa, aksa lu ing, aksang pio, i pai le. Topa, tu laitak lawp, citak lawp ing, ka lu zong vai dangdang, sanpiu ka nek nang vai hawmsak in cin. A kalsuan tu sanpiu kitai takpi ci dan ngen. Thu ka ngen ina, sa duh mahmah lung aw ka cih leh, ka sa lei nang tung lian ci se mah. Tu ina nakpi taka thupi a lian te pa. Tua ahih manin ah, amah pen a tawntung a kiging zo pawl ahi ve. Tuate amah hong pulak se a, kei si nuam beng aw, kiging leitang, si nuam ing ci ci na. Amah kiging pen si lo, sa kiging lo teng si si dan pen. Tu hi na, Pasian ngeina zong lamdangpi khat maw tawh. Sihna hong tun man ah i nuntakna sungah ei Pasian thu umte, ei Pasian thuzuite pen i kiging tawntung in, Pasian thu sungah kipin kho in ah, Pasian mah beel tangtangin, i haksat ciang, i cimawh ciang ahi zongin ah, i lungkham i sinkham ciang, mite kiang i pai sangin ah Pasian kiang mah ko in ah hi leng, Pasian in ah thupha hong pia ing a, i kiginna tungtawn mah in zong ei nuntakna hong bei mah leh zong Pasian in ah amah angnuai hong khawlsak ing a, hell ngam ahi Satan ngam tungsak lo in ah Pasian angnuai mah khawl thei hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a inntek bangkua kipanin tuni in ah melthek unau hih lai hong paikhawmte i nuntakna sungah tuni in ah Pasian hangin ah thuak zo in, puak siam in, thuak siam in ah tuni in ah a kiging zo tawntung in leh Pasian lamah tuni in ah i theih zahzah in ah Pasian mah muangin Pasian kiang i tun dongin ah a kiging zo tawntung in tuni in ah a hun ding kithei lo ahih manin ah a kiging sa in ah om tawntung un a cih mah bangin ah a kiging zo tawntung in ah tate mimal kim nuntakna Topa'n i soina tungtawn thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le hunte chairman pa tungah beh tuang ei. Nawn lo ding ka ci in ah zaksak ding khat om kik pak in ah, den ciang han pai ciangin ah, mawtaw pen sia le upate tuanna masa ding a, tua khit ciangin ah siluang pua mawtaw in zui in ah, a nungah mipi in a zui ding hi ci-in zasak pak ing ei. Topa Pasian, ka nuntaknate uh kote khut sungah om loin, nangma nong ciangtan ni a tun tak ciangin ah khat khit khat nangma kiang hong zuante ka hih manun, tuni-in nangman Topa Pasian aw, U Sawm Pau nuntakna khate la-in, Topa Pasian, na tate dah in kapin ka om laitak mah un Topa, nangma thu ka zak uh mah bangin ah Topa Pasian, nangman mimal kim kigingkholhin kehnem zo kim ingin nangman thupha hong pia ta in. Hun sungah Topa Pasian, buaina haksatnate om lo in hi ciang nong tonpih mah bangin, ka neih lai uh Topa Pasian, sanlam zot nangte sungah zong nangman Topa Pasian aw, hong tonpih in, lam tawntungah haksatna nawngkainate om loin nangman Topa hong tonpih lai ta in. Bek tham loin Topa Pasian, tuni hunte khempeuh nuamtak hi ciang nong gualzawhpih mah bangin, ka neih lai hunte khempeuh sungah zong nangman hong kalsuanpih zel nong ompih ing in, na khut vanglian sung apin thu kong ngen hi Topa Jesu Khrih Pasian aw. Amen. Mi siangthote paina ding lampi, Pasian mai-ah om, Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mual ah i pai ngitnget a, Cingsawl i tungah hong tang hi. Inn pha pen a i pai ngaihsutte pen khat le khat i ki-itna hi. Pasian tawh eite i om khawm ding a, tua in i om tawntung ding hi. Inn pha pen a i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Tua mun ah pen eite i phak ciang pai pen tung kim tang mata. Tung kim ta le inn khat hi lai kipang le khawng inah Topan leitungah mite geelna sangin ah ama geelna thupi sa zaw inah tuni inah ei geelna hi lo, mite geelna hi lo, Pasian geelna tangtung inah i mama Pu Sawm Pau nusiatna hangin ah hanmual dong a kha mimal kim Topan thupha pia ta hen. Tu inah hun no khat in ei na inn sungah a masa pen inah hi lai-ah Upa Pa Mung inah kipanna thungetna ahi zong cidam tak ahi lai tunna lungdam kohna ahi zong aman hong nei nga. Tu khit tak ciang inah nangmah tawh Pasian om khawm ta hen cih a la kisa inga. Tu khit ciang inah Lai Siangtho simna le misuina le thupha piakna ken kong nung a, thupha piakna khit tak ciang inah tuni i hun hanmual a hun a mangsak hi hang. Inah tu inah Pa Mung inah kipanna thungetna noksak inah amah Jesu min in ciah hi. A nungta kong biak uh Jesu ka Pasian, nangman na tate leitungah hong piangsakin, tun tu laitakin zong Topa hi lai na tapa leitung nusia in Topa om laitakin, innah Topa nangma min tawh biakpiakna khat Topa sihna khat ka neih khit tak uh ciangin, hanah cidam takin nong tunpih manin zong nuamin na tung lungdam thu hong puak ung. I hanah sivuina zong Topa nangman hong kithuahpih inla, buaina haksatna om loin gualzawhna Topa hong neisak inla, bek tham loin ka ciah lam uh zong Topa buaina haksatna lo om loin inn lamah Topa hong khapi ta in. Hih hun sungah hong kithuahpih in cin nangmah khut puaksuak ka nuam ka hun ka vai khempeuh kong ap Jesu ka Pasian aw. Amen. Tang nih, tang khatna le tang nihna le sak piak maw. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. A hong a hong len ding hi. A thu tawh hong kembit ding hi. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I ihmu kik mateng Jesu kiang kimu mateng. I kimu kik mateng nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. A khanluai hong lia hong dal in. Nisim mana hong vak ding hi. Nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. I kimu kik mateng Jesu kiang kimu mateng. I kimu kik mateng nangmah tawh Pasian om khawm ta hen. Lai Siangtho simna nei tang le. Korin masa a lian 15, a no 35 panin a simsim tong. Mi pawlkhatte in a sisa mite bangci thawhkik dinga, bang pumpi tawh thokik ding ahi hiam ci kha thei hi. Tua bang ngaihsutna haihuai mahmah hi. Khaici na tuh ciangin a muat lopi-in hong po thei lo hi. Vantung pumpi om a, leitung pumpi zong om hi. Vantung pumpi a hoihna a tuam khat hi a, leitung pumpi a hoihna zong a tuam khat mah ahi hi. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat het loin a melsia a, a kithawhsak kik ciangin thahatin a melhoih hi. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhsak kik ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om ahih mah bangin kha pumpi zong om ahi hi. I sim Pasian kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Tuni-in ah i phum pumpi pen leitung pumpi hi a, ahi zongin ah hong thokik ding pen kha pumpi hi ci-in ah sawltak Paul in ah Korintu khuamite a laikhakna ahi hi. Tua manin ah mihingte i nuntakna sungah khaici i tuh tak ciangin ah muat lopi-in hong po lo a, muat in ah a muat kawm mah panin ah hong po to in ah, hong hing to in ah, hong khang to in ah gah tampi hong ngah hi ci-in ah, khaici tawh na gente a. Tua ahih manin ah Leitung pumpi pen lei kong bawl, lei ah na ciah kik ung hi a cih mah bangin ah lei ah a kiciah kik hi a, ahi zongin ah kha pen Pasian hong piak ahih manin ah ama kiangah zuan hi ci-in ah tuni-in ah hong paikhawm a tate mimal kim nuntakna Topa in a kihehnem kimin thupha hong pia ta hen. Thuhilhsia lian 12 a neu 7na, i pumpi lei suak kik ding a nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Khrih sungah sanggampa Zam Sawm Pau aw, Pasian kammal hong tangtungin na pumpi lei suak kik ding a nuntakna hong pia Pasian kiangah na kha ciah kik ta ahih manin i Topa Jesu Khrist a mi siangthote la hong pai ni ciang na kha le na pumpi kigawm kik a vankim lai-ah na dawn theihna dingin hih munah keimah Reverend Thang Ngan Khai in tuni tuhun lianin i Topa Jesu Khrist min tawh kong vui hi. Siangtho vanglian kong biak uh Nazareth Jesu Topa ka Pasian, lei kong bawl, lei ah na ciah kik ung hi ci-in ah na kamciamte ciamte het loin, tu zingsang, zingsang nai 4 le lang hun in ah ka it mahmah uh Pu Sawm Pau, Zam Sawm Pau a luang Topa Pasian aw, nusiatna a kha nangman nong laksak a, nangman ah Topa Pasian aw, zingsang panin sun ah tu dongah Topa a it a ngai tengin ama luang tawh tukhawm khawlkhawmin Topa dahin kapin lungleng khuangai-in, kihehnepnate zongin, hehnepna lasaknate zongin, thu kingetsaknate zongin Topa ko itte hih theih tawktawkin ah Topa sep le bawl dingte semin Topa hih ciang nong tunpih man na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. A dahkap khempeuh Jesu ka Pasian, nangman hehnem inla, tuni-in ah Topa a piang thute ko mihingte nong dot zong hi lo a, kote geel zong hi lo a, kote deih zong hi lo in, deih loh zong hi lo a, tuni-in ah nangmah i deih leh nangmah geel hi ci-in ah Topa a puaksiam a thuak kimingin, a thuaksiam kimingin Topa a dahkap khempeuh tungah nangman thupha hong piaksak ta in. Lei nong bawl, lei a kal leh ahih manin Topa a kha nangmah kiang tung khin ahih manin, tuni-in ah Topa Pasian aw, na mite la nong pai ni tak ciangin a kha le a pumpi kigawm a vankim lam dawn theih nangin, tuni-in nangma min tawh Topa pumna hun ka neihnate uh zong hih ciang gualzawhna nong piak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Inn lam ka zon nangte uh zong cidam takin hong tungpih inla, lam tawntungah mawtawte, setvante buaina haksatna om loin nangman thupha hong pia ngiat ta in. A dahkap khempeuh tungah Topa tuni-in ah leitung mite dah bangin dah lo a, te Kawlngam a omte, Mizo ngam a omte, a omna tektek uh ah Topa hehnepna kicing hong tungsak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Eite it tawp lo ngit a, a sisan manpha tawh hong lei ahi Topa Jesu Khrist i Pa Pasian kiang pan hong pai ki-itna, kilemna, a Kha Siangtho hehnepna thuphate in tuni-in ah Pu Sawm Pau han a khang pai mikim tung le a dahkap mimal tungah tu le tawntungin i Topa Jesu Khrist a minin hong kipin hong om den tawntung ta hen. Amen. Khuapi ah i kipat lai tul nawn lo ding.